plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Foutbol, Paris Saint-Louis, Anse Réunion pa'n kapab ranport son match premye leg dan konpetisyon klib Lafrik. Anse Réunion in ozordi perdi son match 4-0 kont klib Rwandais APR. Match dezyenm leg pou zwe Stad Linite, Mardi le 20 Fevriye. Mon reste avek foutbol, bann lekip premye divizyon Praslin in apresye linisyativ sa tournwa spesyal organize pour zot par lekol Praslin Segonder. Dernyen match ti zwe yer ant Côte d'Or e Revengers, e la ti napa en venker, me se Côte d'Or ki toudmenm fini avek pli bon rekord apre de match. Sa tournwa ti regroup sa trwa lekip premye divizyon baze Praslin, sa i Côte d'Or, Light Stars e Revengers. Loportinite ti pour sa bann lekip teste zot bann zwer avan sezon i demare an Mars. Dernyen match yer ti Côte d'Or an blan kont Revengers. Côte d'Or ti'n ranport son premye match 2-0 lo Light Stars, tandis ki Revengers li ti'n apre perdi kont Light Stars. Toulede lekip in fer sanzman pour nouvo sezon an term nouvo zwer, e pour Côte d'Or zot in osi anmenn ansyen antrener Light Stars, James Barra, dan zot kan. Match li menm ti enn balanse, me sete Côte d'Or ki ti servi son bann sans dan premye lanmwatye. Ti pran sa lekip vis sanpyon lig 2017 selman 10 minit pour ouver skor lo en cross dan kare, se zwer malgas Vaovi san markaz ki fer konte. Revengers ti eseye pour ganny sa gol egalizasyon, me sete plito Côte d'Or ki ti double son lavantaz 28yenm minit ler zot ganny en free kick zis an deor kare penalti. La se zwer Nizeryan Peter Adesina ki ti fer konte, 2-0, Côte d'Or ti byen lo semen son dezyenm viktwar dan sa tournwa. 2-0 ti osi reste skor lafen sa premye half. Dezyenm lanmwatye ti paret ki Côte d'Or ti pou kapab defann son lavantaz de gol, me ler Revengers i deside atake, ti annan zot rekonpans. Sa lekip an ver ti travay byen sa kontatak, e lo bout sa aksyon ti nouvo zwer malgas e Martelin ki pa manke pour redwir skor 1 lo 2. Côte d'Or pa ti pas lwen pour reganny son lavantaz de gol lo sa free kick, me byen defann par Revengers. Me lot kote, Côte d'Or ti ankor ganny pini lo kontatak, kot e Martelin ti montre son kalite, son dezyenm gol i osi donn Revengers sa gol egalizasyon. 2 lo 2 ti skor final sa match, Côte d'Or i fini sa tournwa avek en viktwar e en draw. Bon, mon krwar i byen nou ganny sa bann test match pour nou kapab aranz en pe nou lekip, bann nouvo keksoz ki nou mete, pour nou kapab travay lo la. E ki zot pe anvizaze zot pour sa sezon? Setadir, apartir la, eski sezon mannyer lantrennman pou ale? Non, nou pare, i fer nou katriyenm match ki nou zwe la. Ozordi i pa'n tro bon, savedir la, sa semenn nou bezwen al retravay ankor nou bann keksoz ki nou'n fer mal. E nou anvi fer byen sa sezon. Revengers li, apre perdi son premye rankont kont Light Stars, i fini sa tournwa avek selman en draw. En bon linisyativ, mon remersye ledikasyon, Minister Ledikasyon, lekol Grand Anse Segonder pour fer sa, anmenmtan nou osi nou'n fer sa bon zes saritab. I vreman en bon keksoz, i tant pour ed nou en pe pour konmansman sezon. Si ti napa sa, nou ti pou war nou zis pe zwe, me petet ti pou napa ase sa lorganizasyon. Zisteman, kwa ki pou lapros pour konmansman sezon an term lantrennman? Sa lannen ou kapab war nou tim in restriktire, i en pe pli nouvo ki dernyen lannen. Mon krwar bann zwer ki reste i ase konsyan sitiasyon ki nou ladan sezon pase. Mon krwar si nou servi sa bout, si i annan lezot ki nou kapab kontinyen ziska sezon i konmanse, ou kapab war ou menm nou kapab sorti ek en pli bon lapros. Reste avek foutbol, sa semenn pandan de match amikal ant bann lekip lokal e en lekip sorti Lalmanny apele Promed Clinic SC. Sa i en seleksyon bann zwer ki zwe prensipalman dan trwazyenm divizyon Lalmanny. Premye match i demen 5h30 Stad Linite, kot sa lekip viziter pou zwenn seleksyon nasyonal anba 20 an. Lot match pou zwe Merkredi, menm ler e menm landrwa. La se Northern Dynamo ki pou rankontre sa lekip Alman. Mon kontinyen avek basketball, kot pou annan en play-off ant Premium Cobras Youth e MBU Boys pour deside lekel ki pou zwe dan premye divizyon sa sezon. Premium Cobras Youth ti fini avan dernyen dan lig premye divizyon sa sezon, tandis, sezon pase plito, tandis ki MBU Boys li ti fini dezyenm dan dezyenm divizyon deryer sanpyon Bel Ombre Marlins. Sa play-off pou desid lo meyer trwa match, Premye rankont ant sa de lekip i demen 5h15 Palais des Sports, e dezyenm match i Merkredi, menm ler e menm landrwa. Si apre sa de premye rankont keksoz i egal, en viktwar partou, pou annan en trwazyenm match desiziv ki pou zwe Sanmdi le 17 Fevriye. Nou lot size i volleyball, sa i tournwa Zone 7 ki pou fer an Mars. Ti annan de Mars ki La Réunion i reganny sans pour zot partisip avek zot bann klib, me Sesel konman pei organizater pa kapab pran okenn desizyon. Se plito sekretarya Zone 7 ki annan drwa pour fer desizyon final. Me antretan, Federasyon Sesel li in dir ki sa lannen bann klib pou napa drwa partisip avek okenn zwer ki bann lekip i pran zis pour zwe dan sa tournwa selman, ouswa sa ki nou apel bann guest player. Bann delegasyon ki pou vin partisip dan sa konpetisyon pou konmans ariv dan pei le 1er Mars. Dernyen tournwa Zone 7 ki ti fer Madagaskar, ti napa okenn klib Reyonyen ki ti partisipe. Sa i akoz Federasyon Volleyball sa pei in annan en mezantant avek sekretarya Zone 7, en sitiyasyon ki ti leve depi dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer La Réunion. Sesel i enn bann pei ki pe esey lager pour ki sa problenm i rezoud en fason ki bann klib Reyonyen ava reganny zot sans vin partisipe. Pour edisyon sezon 2017, par egzanp, Sesel konman pei organizater in sey tou pour ki La Réunion i reganny entegre dan sa tournwa. Me ziska prezan, sekretarya Zone 7 i ankor pe mentenir zot desizyon ki La Réunion i reste an deor sa tournwa. La Réunion in toultan enn bann lekip ki'n kree bokou diferans e met nivo spektak dan volleyball a en o nivo. E zot in toultan challenge pli pre avek Sesel. E mon krwar tou bann fanatik, bann antouzyas volleyball Sesel pou kapab temwanny sa atraver bann match ki zot in pran par ladan. Domaz ki avek tou zefor ki Federasyon Volleyball Sesel pe seye pour reentegre La Réunion dan sa konpetisyon, i pa pe ganny akorde. I pa pe ganny akorde dan lesans ki i byen ki fodre nou fer konpran, Sesel i pe organiz sa sanpyona konman en host. Me selman i pa pe pran gouvernans lo sekretarya sa konpetisyon. Sa konpetisyon, son sekretarya i Zone 7 sekretarya e son biro i baze Moris an sa moman ki nou pe koze. So, lensidan, as far ki nou, nou pe okouran, ki'n pran en diferans ant sa bann dimoun ek lekip La Réunion, ti en lensidan ki'n pase dan Zwe de Zil. I kler ki labsans La Réunion dan sa konpetisyon sanpyon klib Zone 7 pe abes en pe nivo performans. En lot desizyon ki Sesel konman komite lorganizasyon in sa enn edisyon sanpyon klib Zone 7 pran, se pour cancel sa sistenm guest player ki bokou klib in aplike dan lepase. Dan lepase, in annan spekilasyon, petet levidans kot i annan bann zwer ki'n ganny recruit dan en klib zis pour sa konpetisyon, e apre sa konpetisyon, they are out of the club. La i vin dan sa sirkonstans ki nou pe koz lo la, kot i pa en manm sa klib, in vin pour sa konpetisyon. Me Sesel in kont sa. E menm pour lannen sa 2017, edisyon 2017, nou ti'n menm dir avek Zone 7 pour dir nou, nou pa pe siporte sa. E nou ti'n met nou obzeksyon. The fact ki parey dan sa ka la, sa konpetisyon pe fer la an Mars, parey dan ka Sesel, nou annan en anrezistreman ki ankor ongoing. So, si en dimoun in deside pour li zwenn en klib, in ganny aksepte dan sa klib, sa klib pe partisip dan zwe. Si pou zwe, si pa pou zwe, i lo diskresyon son klib. Nou, nou pa la pour deside. Me selman nou, as much, nou pe stand lo en pozisyon disi e dan lefitir kot nou pa pou aksepte guest player. Si en zwer pe transfer par en lekip, i pe commit ek sa lekip pour sa larestan sezon. I reste mwens ki en mwan avan sa konpetisyon i konmanse, e Sesel konman komite lorganizasyon in dir ki laplipar bann travay lozistik i an ord. Sa i enkli transpor e landrwa reste. Zot osi satisfe avek sipor ki zot pe gannyen avek zot bann partener. Vwala, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Gard randevou avek lekip demen.